Үтүө күн буоллун. Украина беспилотниктарынан элбэхтик ытыалырын ыһылыктаатахха уонна бу Зеленскэй сиэрдээх эйлэһиигэ биир услуобуйа быһыытынан кыраныыссаларбыт эҥин диир буолбутун учуоттаатахха бу дьоннор хайдах эрэ эйлэһиигэ барыахтарын баҕарбат курдуктар эбит. Аны Трамп эйлэһиигэ барбатаххытына бу санкцияны күүһүрдүөм диэн киэҥ эйгэҕэ интернеккэ эттэ-тыынна. Трамп уоҕурҕаммытын биһи дьоммут биллэн турар сөбүлээбэтилэр. Рейтерс итини хабаҕалаан суруйар. Маны биһиги ыгы түүрүү быһыытынан ылынабыт. Уонна ити эппитим курдук Зеленскэй хайда эрэ эрдийбит курдук буолуон сөп. Дьиҥэр, өйдөөх киһи эбитэ буоллар, Трамп итинник тыллаһыа уохтаах этэ, ханнык эмит хоско хатанан олорон, сирэй-сирэйгэ атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхтээх этэ. Ол инник буолар дьиҥнээх дипломатия диэн. Итинник халлааҥҥа хаһыытааһын эбэтэр олоччу ордоотооһун аҥардастыы айбардааһыны ким даҕаны уруккаттан даҕаны сөбүлээбэт. Манна Трамп ити эргиэмсик өттө өтөр быһылаах, уопуттаах политик итинник гыммат. Дьэ санкциялыам, дьэ түһээни көтөҕүөм диир буоллаҕына төһө оруннааҕый диэн ырытыахха. Биллэн турар, санкция биллэрэ биһиэхэ куһаҕан. Ол эрэн Россия икки Амыарыка ыккардыгар төһө бу эргиэн атыы-эргиэн буола турар эбитий? Сүүрбэ быһыылаахха эргиэммит 36 миллиард доллар эбит буоллаҕына, былырыын былырыыҥҥы суоттааһынынан ити сууммабыт 10 төгүл аллараа хаккыраабыт, үс сыала 7 миллиард буолбут, 3 миллиард 700. Аны урааммытын биһэ тылаабаппыт диэппит өстө түһүөҕэ ол иһин. Тэҥниир буоллахха, Кытайы кытта эргиэммит кээмэйэ 245 миллиард долларга тэҥнэспит. Бэл Турцияны кытта 50 миллиард атыы-эргиэн бара турар. Аны 60 миллиард курдук Индияны кытта атыы-эргиэн буола турар. Онон улаханнык кэһэйбэппит буолуо. Ньиэп ынатын түһэриэм диэн киһибит куттуур. Россия бюджета мөлтүө диир. Бэйэтэ Америка ньиэбин хостоон, ону элбэтэн ньиэби түһөрүө үһү. Аны саудиттары кытта кэпсэтэн, сыананы түһэриэн баҕарар. Манна биир курдук ити ОПЕК плюс диэн биһиги тэрилтэлээхпит. Ол тэрилтэ сыананы, сыана рыногын хонтуруоллуу сатыы турар. Наһаа сыана түһэрин бу саудиттарбыт даҕаны соччо сөбүлээбэттэрэ буолуо уонна Америка ньиэп хостооччулара эмиэ баҕар эмиэ ылыныахтара суоҕа. Наһаа түстэҕинэ, ньиэп себестоимоһыгар аллараа түстэҕинэ ньиэп хостуур хайдах хатаммат курдук буолан хаалар. Быйылгы бюджекка биһиги ити ньиэби 70-75 долларга былааннаан олоробут. Экспертэр биир-икки сыл биһиги тулуктаһыахпыт дииллэр эбит, ньиэп муна түстэҕинэ даҕаны. Билиҥҥитэ вторичнай санкциялары буолар ньиэби атыылаһар атын дойдулар бу санкцияттан куттананнар атыыга ылымыахтара диэн хайдах эрэ куттал соҕус баар. Фроҥҥа билигин бэйэбит ыга олороммут быстах эйэлэһиигэ биһиги быстах эйэлэһиини мыыныахпытын сөп. Вашингтон Пост ити көрсүһүүгэ Трамп чугуруйан Путин этиитин ылыныа диэн сабаҕалаабыт. Онтон Таймс сурунаалга киирсии хайдах тохтуон сөбүн түөрт варианы ыйбыттар. Бастакыта Украина букатыннаахтык кыайтарыан сөп үһү. Иккиһинэн капитуляциялыа диэбиттэр. Үсүһүнэн быстах эйэлэһии баҕар буолуо диэбиттэр. Төрдүһүнэн бу кыаҕырбыт Украина дьэ кэпсэтиигэ бэйэтин өттүн күүһүрдүө үһү. Ол да буоллар бу төрдүс барыйааҥҥа оннооҕор сирин кыайан төннөрбөт диэннэр бу омук хаһыаттара билиммиттэр. Онон дьэ кэпсэтии хайдах буоларын биһиги бары кэтэһэбит. Трамп Путины кытта төлөпүөннэһэн баран атах тэпсэн олорон кэпсэтиэҕэ. Итинник интернеккэ ону-маны һуугурҕанарын олус сыыһа диэн бэлиэтиибин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.